marhasot ako ama imana pinilit mi sa orari nagabe parumaiki ingot mai ama dia kata poraki burjuma ho tu paru maiki nang dohot akahula hulami asa tadama ho ama anak dirajai saigon damang ma dia kaporaki burju marsi matuai las bae damang ma baru maiki nang doho si matu ami tarsomong holong bi tuna tua tua mo nasalengo anggiat maamat maranak marboru ho dohot paru maiki ingot mai ama dia kata poraki burjuma ho tu paru maiki nang dohot akahula hulami asa tadama ho ama anak nirajai saigot damang ma dia kaporaki burju marsi matuai los bae damang ma baru maiki nang dohot si matu ami tarsomon holong bi tuna tua tua mo nasalengo anggiat maaman maranak marboru ho dohot paru maiki anggiat maaman maranak marboru ho dohot paru